Bampangi na munu na Bakongo, bangwashi na munu na Bandundu, ya bubu me banda avec impact na idéologie. Charge ya ba Ne Kongo nyonso bapona, bavota journal na bango, mpo journal na bango informaka bango toujours kitoko. Mais tika nayebisa bino lelo, boza mobimba, boza ya kosepela, mpo mwana bino ya Bakongo, femme noire, femme africaine, ye moto akopesela bino journal ya mokolo na lelo. Ye nani? Bampangi ya luzolo, beno zaba ti kilumbu ya bubu yayi kuna na Place des Artistes na Victoire me yinda imbi. Samu na nini? Ba me kwiza ku inaugurer place yina ba vandaka kubongisa. En tout cas, beto me tuba ti félicitations na bamfumu, beno continuer mpi na kubongisa bisika yina ya kuma ba place touristique, samu bantu nyonso kwizaka tala ba musiciens to ba artistes yina me bikaka beto, ya ke vwanda histoire samu na bana to bankaka na beto ke na kukwiza. Mbote na beno nyonso me baka ntangu ya kulanda charge ya ba Ne Kongo ya kilumbu ya bubu yayi. Beno zaba ti président ya Commission électorale nationale indépendante, Abbé Apollinaire Malumalu, yandi kwisaka kotisa lettre na yandi ya démission, samu ti état de santé na yandi ke na kupermettre diaka ve yandi continuer mambu yina. Beno landa reportage ya charge ya ba Ne Kongo me sadila beno na commentaire ya Olivier Lola. Président ya CENI, Abbé Apollinaire Malumalu, yina vanda na ntisa Commission nationale électorale indépendante, CENI na bunkufi, me kwisa bikisa lettre na yandi ya démission na kutuba ti par rapport ya santé na yandi, yandi lenda koba diaka kisalu yayi ve na kusala que ya kunata CENI na mutindu mosi ya kitoko. Ya wina, président de la République ntangu akotisa mukanda, président de la République kwisa baka acte na démission na kumona ti ya ke na kulomba ni rétablissement mosi ya mbote, et puis mfumu ya insi me kulomba na société civile kisika wapi Abbé Apollinaire Malumalu katukaka, place bo kwisa présenter candidat na bo ya Malumalu, ya me kulomba ti bo kukutana, bo ku se concerter de sorte que bo kutula candidat ya impa yina fwete natisa CENI na mutindu mosi ya kitoko samu ba élection na beto fwete salama na mutindu mosi ya kitoko. Ya kuzaba kele ti Abbé Apollinaire Malumalu me bela banda ntama, santé na yandi ke permettre ve que ya kukoba kisalu na yandi ya ke vanda kusala na kunatisa CENI na mutindu mosi ya kitoko. Awa na insi na beto zaba que Commission électorale nationale indépendante ke na kusala kisalu mosi yango de sorte que ba élection kusala na mutindu mosi ya kitoko, ba composantes ya kupesa bantu vandaka société civile, majorité na opposition, bo nyonso kutindaka banda bo na côté na kuna, kansi yandi ya vanda na compte ya société civile, kansi ya mpasi kele ti santé na yandi ke kupermettre ve ya kukoba kisalu. Ya wina ya me kubika lettre na démission. Yo ta lomba ti na société civile bo kutinda candidat mosi ya mbote yina vanda neutre na mutindu mosi ya kitoko de sorte que ntangu ta sasa ba élection yayi, ba mavanga ya mpamba mpamba yo kusala ve samu insi na beto ke na mfunu ya ngemba. Et à Kinshasa, le 10 octobre 2015, le cabinet du président de la République. Beto kwenda kuna na commune ya Matete, mingi mingi na pont Matete, kasi bampangi ya luzolo, beto me zaba ti bamfumu salaka nzila kitoko na insi ya pont ya Matete, ba tulaka ba garde-fou ve, population ke na kuvanda nzinga nzinga kuna, ba ke na kuréclamer. Reportage ya Decris Atweka, commenté par Grâce Disasi. Mambu me tadila révolution de la modernité, bampangi ya luzolo, na mambu yayi me tadila banzila, ya ke vwandaka diaka tembe ve na mfumu ya bwala Joseph Kabila Kabange. Bilumbu me luta beto monaka pont Matete mutindu ba bulaka yawu dada, kutu beauté nge lenda kanisa beto kele na bwala ya Mputu modèle ya pont. Na insi ya pont, bampangi ya luzolo, charge ba Ne Kongo kwizaka tala mingi mingi awa na ba insi ya pont mutindu ya kele, beto me monaka ya kitoko. Kasi kima ke na kudidisa population ya côté kwaku, ba me tuba mutindu ba bongisaka awa na insi ya pont, kasi ba tulaka ba garde-fou ve, population ke na kudila po kwaku moindre vitesse ya ba chauffeur, accident ke salama to ba camion ke kotila bawu na kati na ba inzo, ba ke na kumona wonga bamfumu, beno kwiza bongisa samu ba bika kudila. Tala! Bamfumu, kima beto ke na kulomba na beno, beto me zaba ti beno salaka nzila kitoko, makanisi ya kitoko, kasi beno meka tinda ntete ba ingénieur na beno samu ba tala bisika yayi po population ba ke na kudila. Beno pe ba chauffeur, pardon, beno tambusaka malembe, po place yayi ya lenda sala ba accident ya mutindu na mutindu, po population me tuba, des accidents déjà me salama awa. Ya me kuma tour yayi, tour ya bamfumu, beno bongisa. C'est que bien fait. Bayina me zaba quartier 1 kukwenda tii na quartier 5 Mapela, bampangi ya luzolo, na commune ya Masina, beno zaba ti état ya rail ya train kele mbote ve. Kuna ba ke na kuréclamer, ba me tuba ti ya ke na kubalumuka, ba train ke na kusala mbote mingi ve samu ti ba rail kele ya kubeba. Beno landa reportage yayi. Kubanda quartier 1 tii na quartier 5 Mapela, kaka na commune ya Masina, bampangi ya luzolo, beno mosi beno tala, bilumbu yayi bamfumu ya bwala ba kwizaka bongisa train samu ti moyen de transport kuma kitoko na bampangi na beto ke na kuvoyager, mingi mingi ke lutilaka nzila yayi na ba train. Kasi kima beto ke na kudila, beto ke na kumona état ya ba rail yayi ya kele mbote ve. Po beto me zaba que kana train ke na kuluta, ba rail fweti vwandaka na état ya mbote samu ya éviter déraillement, population to ba accident ya mutindu na mutindu. Beno tala ntete awa. Beno ke na kumona rail yayi ba boulon kele mbote ve, kana train ke na kuluta ya ke na kuningana, donc na bantu ke na kati, ba ke na kusansalela mutindu ya kusekana ve. Bamfumu, lokola beno me baka dikanisi ya kubongisa train, beno bongisa pe mbote mbote ba rail yayi, po beto bika baka bidilu na nzila ya train. Ah oui! Bamfumu, mambu yayi me tala beno, pardon, beno kwiza, po beto me sepela train me vutuka, kasi ba rail, beno bongisa mbote mbote. Beto me zaba que beno ke na kusala kisalu, kasi kubwela kutala bisika yina salama mbote ve, samu beno bongisa. Beto me tuba. Beto bikala kaka na commune ya Masina, bampangi ya luzolo, samu na kuzabisa beno ti kuna na avenue Sep Congo, na quartier Petro Congo, bampangi ya luzolo, beno zaba ti nzila me kuma diaka kubeba na mutindu ya kusekana ve, population me dila. Reportage yayi. Awa beto kele na quartier Petro Congo na commune ya Masina, bampangi ya luzolo, charge ya ba Ne Kongo ke na kutuba mingi mingi samu na mambu me tadila nzila ya Sep Congo. Population me tuba ba me lemba na bawu, ba zaba ve kana ba bima na quartier yayi to inki mutindu. Bilumbu me luta ba vwandaka mwa mbote na kisivu, kasi beno zaba ti banda mvula me vutuka, ba ke na kudila po nzila yayi ya ke bongaka kaka ve. Beno mosi beno tala. Poto poto ya kutubila ve, saleté, bosi population ke na kudila, ngungi ke na kubika ata ve, nsudi na bayinzo, donc kwaku typhoïde na malaria obligé, ata nge me tina yawu kumuna nge, ya fweti kumina nge chronique na nzutu, po état ya nzila, population ke na kudila. Tala! Bamfumu, pardon, beno kwiza bongisa nzila yayi ya Sep Congo, po beno meka tala yawu mbote mbote, beno ke na kusosa ku agrandir banzila, po nzila yayi tii na boulevard Lumumba, beno meka bongisa yawu, population ke sepela, ole ba embouteillage ya vwanda, ya ke faciliter moyen de transport, bantu lenda banda zenga côté kwaku, samu ba bima na boulevard Lumumba. Beto me tuba. Samu na bayina ke sepelaka na mutopi, bampangi ya luzolo, na cadre ya 4e journée ya Linafoot, beno zaba ti kilumbu ya mazono na stade Tata Raphaël Veta Club viakanaka makulu na DCMP, bampangi ya luzolo, kasi diambu ya kiese, beno zaba ti Imana kwizaka nunga na 1 but à 0, bampangi ya luzolo. Beno landa reportage commenté par Olivier Lola. Na cadre ya 4e journée ya Ligue nationale de football, yina bulama awa na mbanza Kinshasa na Poule Centre, kisika wapi Vita Club na Daring Club Motema Pembe kwiza viakasana makulu na mutindu ya kitoko kuna na stade Tata Raphaël. Mais à 15h30, arbitre me bula piololo mbala mosi, ba joueurs kota na kati ya stade, match ke yantikaka ve, yo kuyantika. Na début ya match, ba équipe nyonso ke na kusosasana, na kusosa domination ya terrain, kasi Daring Club Motema Pembe bakaka domination ya terrain na première mi-temps. Tii na 16e minute, faute mosi kusalamaka na milieu ya terrain, bo kwiza tirer coup franc. Joueur ya Daring Club Motema Pembe, Abdul, fweti kwiza zenga coup de tête, dikonga ntete kukotaka ve, yo kukota, 1 but à 0, Daring Club Motema Pembe me banda kumener Vita Club na 1 but à 0. Match kuvandaka ngwaku ngwaku, ata ba raté kusalamaka bipayi na bipayi, ba joueurs nyonso ke sosa kutula but, kasi côté ya Daring Club Motema Pembe, gardien na bo Matampi Mvumbu ya vanda en super forme, ba action nyonso ya Vita ya vanda kubarrer yo, vandaka nini, sambu but kukotaka yo ve. Première mi-temps ke manaka ve, yo kumana na avantage ya Daring Club Motema Pembe. Na deuxième mi-temps, entraîneur ya V Club fweti kusala changement, deux changements, bo kotisa joueur Makusu Mundele na joueur Mbombo Kubasika, bo kotisa ba joueurs zole na bo kukotaka. Match kuvanda ngwaku ngwaku, Vita kusala effort na kuégaliser, kasi tii na suka match, match kusa suka 1 but à 0 en faveur ya Daring Club Motema Pembe. Tala! Buna nde ke vanda équipe ta beno me sala recrutement ya mbote mpi ordre kele, beno tala ba résultat me kulanda. Kansi atako Vita sala kikesa na ku égaliser, mais match yayi yo so na avantage ya Denis Tika Motema Pembe ke kaka match kima beto ke ku déplorer kaka, mwa mavanga ya fioti zola salama na stade, kansi heureusement que ba force ya sécurité vandaka présent, mavanga salama ve, match lutaka na mutindu mosi ya kitoko. Mpidi yayi nde ke mbote beto lomba public ya ke kwenda stade, beno kutula mavanga, beno tala match yo ke fair play, yo ke vanda na trois résultats: nul, kubela, to kununga. Neti ya mazono, yo vanda kiese samu ba supporter ya Denis Tika Motema Pembe. Beto bikana kaka na ambiance na bampangi ya luzolo na mambu me tadila mutopi, beno zaba ti ya me sala 6 ans banda DCMP ke kokaka kununga ve na V.Club, bampangi ya luzolo, kasi kilumbu ya mazono lokola ba nungaka, ambiance vandaka kafu kafu. Reportage yayi beto me sadila. Ambiance yayi vanda kuna stade Tata Raphaël kisika wapi match ya Vita na Daring Club Motema Pembe vanda bulama. Pardon, beno sosila zina ya nkaka na kumona ti côté ya DCMP, ambiance vanda kafu kafu, atako mo me tuba ke imana me kupanzanaka, ba supporter ke vanda mingi ve. Mais beno mosi, beno tala beno mosi ambiance côté yo vanda kwaku. Kiese kibeni. Ibuna ntangu beto kwenda côté ya Vita, pardon, côté ya kwaku nkutu, ba Moscovite vandaka na kiese na kumona ti nkenda na bo me balaka, bo vanda yimba na kiese nyonso atako bo kwiza bela, mais bo ndima ve ke bo lenda bela samu ambiance yayi, beno sosila zina ya nkaka. Buna ntangu beto kwenda tula meso côté ya la police, côté ya kwaku yo vanda kitoko mingi na kumona ti la police salaka kisalu na mutindu mosi ya kitoko, surtout que la police ya ke kumamaka na yandi mosi colonel Elvis, bo salaka kisalu ya kitoko. Beno tala façon bo kwiza tula ndilu awa entre ba supporters ya DCMP na ba supporters ya Vita samu bo na bo bo kutana ve, de sorte que mavanga côté ya kwaku yo kusalama ve. Avant mi-temps, beno tala façon bo kwiza tula mwa mbutu mbutu zo salama côté ya kwaku, kansi colonel Elvis yandi mosi na ba éléments na yandi, bo kitaka awa na kutula ngema na mutindu mosi ya kitoko. Ibuna ntangu match kwiza kumana, pardon, côté ya kwaku kisalu salama ya mutindu mosi ya kitoko na kumona ti la police vanda pembeni surtout na ku encadrer population de sorte que muntu na muntu ya kubasika malembe côté ya ba supporters ya Vita to ba supporters ya DCMP, bo nyonso basikaka na mutindu mosi ya kitoko. Sambu na yo, beto ke féliciter bamfumu ya la police na kumona ti façon beno ke encadrer ba supporters modèle yayi, nde mpidi ya yo ke vandaka. Ye ya nkaka ke vanda mavanga mpamba mpamba, kubula ba gaz lacrymogène, buna ke vanda kitoko ve ya modèle yayi. Longonya na kisalu beno salaka kilumbu ya mazono mpidi yayi, beto me budila beno maboko. Twasakidila. Adi, adi, où est-ce que vous butez, bampangi ya luzolo? Beto me tuma matondo mingi na beno nyonso me baka ntangu ya kulanda beto bisika beno me baka na kati na makanda na beno. Bampangi ya luzolo, beno zaba ti mu vandaka na kiese na nkumbu ya rédactionnel ya mvimba Kikongo Facile samu na kuprésenter journal ya kilumbu ya bubu yayi, kasi mingi mingi ba me tuba ti joyeux anniversaire na Papa Olivier kuna na Londres, bampangi ya luzolo, yina me kokisa une année d'existence kilumbu ya bubu yayi. Beto me tuba ti yina kele Nzambi mvangi ya zulu, yandi sakumuna nge na kati ya makanda na beno. Kasi samu na munu, beto ke mona bilumbu ke na kukwiza, beno vanda toujours branchés. Ba me tuba ti na manima caméra beto vandaka na Flory Manda na serveur central, yandi kaka me sala kisalu, assisté na Betty kuna, samu na nini ve le caméra woman, Jenny Nzita, yandi muntu me benda beauté, Josué Osomba, sala mu kaka yina nge zola. Voilà, voilà, voilà. Babi mbote na monde entier. Babi bana Poto, bana Kinshasa, bana Brazzaville, bana monde entier. Babi bokende na bino mosika mosika te, bolela lela mingi. Rihanna Domingos, la tête troublante. Petite ya sima sima. Fallait kaka oleka na télévision. Babi siko désormais, émission na bino, hein, Rihanna la tête troublante, oprésenter bino. Babi vraiment, ikombo ba ke non, Poto na sima ndako. Poto na sima ndako, ça veut dire quoi? Masolo ya Paris emonani, masolo ya Londres emonani, masolo ya Belgique emonani, masolo ya partout. Donc, bana Kin, bana Kin, bobanga te parce que Rihanna la tête troublante, petite azo déranger mokili. Hein? La tête troublante, honorable Zacharie Bababaswe, parce qu'en direct télévision, na sema ke ezo yinda, nde babaki na ça va yinda, Rihanna azo ningisa mokili. Non, ke mosika mosika te, babi ke honorable, soki okoso mona nga, bino beti nyonso honorable, bomoni nga, bomona bino moko kaka. Ah, babi Rihanna la tête troublante, osepesa bino. Ya boye vraiment soki napesi te, babi so direct télévision apesi te, bozwa wapi? Bata ya boye acoustique. Babi donc 20 minutes nde, oh, chez honorable Zacharie Bababaswe, bomona nga émission na bino Poto sima ndako. Tolobela bomona, bato ba musicien kala balukaka bango na Kin, bamonana lisusu te. Na Direct Télévision, Poto nsima ndako, naomemela bino bango. Oyo ba vieux nani, baoyo bokasa bakufa, oyo ba nani bakufa te, donc na Direct Télévision, naomemela bino masolo ya kitoko. Donc, masolo echanger. Bota est-ce que télé nde ekomi goût? Omoni nde télé ekomi goût. Télé ezalaki mwa triste. Na miso na mbe télé ekomi goût. Chez honorable Zacharie Bababaswe. Mingi mingi oloba te, pas trop de polémique. Babi na chez Direct Télévision, honorable Zacharie Bababaswe. Allez, bozwa ba jour na biso. Allez. Ya lelo ekomi nango na suka, journal télévisé en kikongo facile oyo euti ko-informer bino kitoko. Awa tozala toujours na ba information ya kitoko mpo bozala toujours bien informé. Kasi mpo na nga moko na lelo, naobima na gauche te, naobima na droite te. Arnaud Kelani, panza munu.